Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar uq luf-ur laer dawqcawq puq ma. Ngar saqlaqma murdzaq byaeftser, iqnan aqduimaf yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu garkawv tiqkawv aer gaq lar-euq ma. Aqgeu jeq nga laer ngeur nar, nymq-mr heugar nyiq siq siq-anr war tir yaef ghoeq tser laer, yawbui bui-eu aqma armaf-euq yawbui bui-eu jav ma laer bigaq lar-euq ma. Yawbui khoer aqgar bui nga laer ngeur nar, haeqgar yaerdawq khawqnymr-anr bui ma. Garkawv uqdzan nar, tanqpaeq tanqpav peuq-eu zaqmiq laer taq-awr nae bui ma. Heugar war tir yaef ngae nan danqbae-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar-eu saqlaq lor arganq saeqduq, miqza yozaq yawkaq yawdaef daef taf-eu heu aqyawf-aer yadaef taf-eu la laer aqyawf ghaq biflar-eu mae. War tir yaef uqcif ngae mir, saqlaq lor dawrteuv arjeq yaerbyan guq, aqdui-anr tanqpaeq tanqpav peuq-eu zaqmiq laer aer-eu heu, Irsaqtav-euq sanqbof-anr ghoe-awr nae, Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaeq tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. War tir ghoeq ngae nan nga laer ngeur nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqmiq taiq saqlaqma tiq ghaq aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqdui naeq-aer lar-awr nae nan gani aqyawf naeq-aer Irsaqtav-euq daefzir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr aqyawf-aer tanqpaeq tanqpav-eu heu garkawv aqdui-anr ghaq biflar-eu mae. War tir tser ngae nan nga laer ngeur nar, saqlaqma marlor aqma nae sir aqdui-anr zaqciq zaqcu zaqguq zaqcu-eu heugar aqyawf-aer zaq tiq ghaq aqyawf-aer cu huiq nya-eu zaqguq zaq-anr aqyawf zaqcu-eu laer heu ghaq biflar mae. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mir-a oe-awr nae, aqma yawbui-anr tiqkawv lof oe-awr nae cawqcawq le-awq laer, ghanrhawq war tir yaef ngae nan ghanrhawq heugar maqjanr naeq arlawr. Aqjeq mirnae aer ngeur nar, armyav ghaq oe-awr armyav nyiq janr nar aqyawf lof le-a laer maqsiq nya-eu mirnae yawqha irkanr nae laeqhmq nae oe ma laer heulof-aer ja-awr nae, teumirnae ghanrhawq nar aqduimaf irkanr paw jawr-eu oe-eu deuq laeqhmq le de. Heu ngae nan aqdui aqjeq jeq laeqhmq-anr za oe nga laer ngeur nar, aqdui-euq dzaqpoeq dawrpoeq smq yar baf. Hawr nae jav ghaq javlur yawqha maqdzaq-aer maqghae nya-eu โรคประจำตัว jav deuq lawr, heudeuq heujir yur-awr nae oe. Hawr nae arbui uqghmq laer laeqhmq nae oe de laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf oe gar noeqtmq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr shir ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tserkar tiqkar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur ma. Aqkaq tserkar tiqkar taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni tiqghaq-anr dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqni laer maqbi pav. Aqkaqzaq lavcawv cawv aqkaq gar mr ma. Aqkaq tserkaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqni laer maqbi pav. Aqkaqzaq lavcawv cawv aqkaq gar mr ma. Aqkaqzaq lavcawv cawv aqkaq gar mr ma. Sardawq khawqnymr aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Sheuqkawv laqkhaq caer-aq, laqkhaq caer nya iqnan Miqyaer-euq nymr-anr ya ghoflar-euq mirnae, arlawq, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq laer sher. Yaqkov กลับไปเบธเอล Yaqkov aernar, jaqmyawf maershuir lugeuf-eu ghaq laer aermawf-a. Nar Beqdeqlar laer aernar, Beqdeqlar laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq nymr laer aermawf-a de. Beq laer aernar, pav-ir, nymr laer aermawf nga. Eqlar laer aer sher. Eqlar laer aernar, Miqyaer laer aermawf-a. Beqdeqlar teumirnae, Beqdeqlar laer aernar, Miqyaer-euq nymr-anr laer aermawf-a. Teumirnae, armyawf, aqshuir, arlu, Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-euq garkawv. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr mirnae, yawmuiq ngae arlawq de laqkhaq caer nya. Jawrnan ngae-aq, Miqyaer-euq nymr-anr jawr-eu aryamq mae. Aerkhawf nymq mr heu sarkaq Covid 19 nargawr baqdanae-euq tiqgar navnav Miqyaer-euq nymr-anr lafkhoer maqya jawr nar, aqgar jawr nae khawfni Miqyaer nae bi uvlanr nar, Miqyaer-anr dawqpae taq nar, Miqyaer kharjawr gar khoer-aq Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Uqshoe aqmeq laer tiq ghaq aqnyir ghaq laer aer, aqmya maqtser aqmeq laer lar mae laer dur-eu. Nawr Miqyaer naeq-aer jawr, Miqyaer naeq-aer nawq naeq-aer kharjawr gar Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq lof-aer aqdui khawf Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsaq mae de. Haeq heudeuq gui-eu zawr tsaq mae iqnan-aq par tsaq dzaeq-a. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr. Yaqve Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povkaq maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae, hae, jawrnan ngae nan yawqjawr navluf Miqyaer-euq nymr-anr jawr-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-eu-aq, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq lof-aer dur-eu mae. Aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-euq nymr-anr jawr-awr nae Miqyaer-euq dawq ya dzawgeuf la laer aernar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 lof-aer mae. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taqdawq, เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Miqyaer aer-eu dawq ciqtsaq-eu, Miqyaer kur-eu lof-aer jawr ghae, Miqyaer khaer-eu lof-aer mr ghae arlawq. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv dzawgeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq-aq, aqdui-euq baoq aryaq dawqpae duqpur pyeuf-eu mae arlawq. Maqngeur nar, nuideuq tiqghaq navnav, puqhaw mawrhaw-eu jeq-anr dawqpae taq. Puqhaw mawrhaw-eu tiqghaq tirghaq maqdur nya. Yawmuiq jav, yawdoer jav. Tiqghaq navnav dzawr sawr-eu jeq-anr dawqpae taq. Maqmuiq-eu laer taef maqngeur. Aerkhawf dzawr sawr-eu deuq khawf, tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr-aq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lof maqbyan. Tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq-anr arlawq. Haegar yaerbof lafkhoer mrbanq mrlaeq-eu heudeuq de, aqyawfmaf tiqdzer dzaq-anr aernar, zanrtaq khoftaq-anr tmr navnav maqlaeq. Aerlawr khawf, Miqyaer-euq dawq zawrlaeq-eu mae. Yawjeq majeq maqhuiq maqnyir baw-eu teu, zanrtaq khoftaq tiqgar navnav, nyiq ghaq maqnyir khawf sheuqnya, tiqzanr navnav oeq ghaq khawf sheuqnya mae laer aertaq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-a. Miqyaer ghaq aqbur tiq ghaq gharduq aqli tiq ghaq, aqli tiq ghaq-euq aqbur tiq ghaq gharduq taef mae laer. Teumirnae yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae yajan-awr yadaef caw-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq nar arlawq. Daefzir-euq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq jav-eu aqjeq jeq nga laer aernar, Miqyaer-anr siqnya-eu de, Miqyaer-anr siqnya-eu heu mae. Aqjeq mirnae aernar, heuzir taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir keuvni, aqdui-euq zir taef-aer maqngeur-eu, zaqzir oeq zir-anr keuvni, arlawq, biftsaf nya-eu ghae jeq guiqlanq, biftsaf nya-eu jeq pyeuf-eu mirnae, khoer-anr nae teq le nar, zaqguq ngae-aq sanqbof dzaw yaerbof dzaw-eu nar, sanqbof dzaw yaerbof dzaw jir nar, gar mr-eu arlawq, mr dzaq khawf dawr-eu. Khoertaf nar, cawq pov arlawq de, cawq pov, aqbur deuq danqdzaq-ir ni, zaqyo aqli deuq miqzaq sheuqni, heu khawf yawhuiq tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf heu arsaq saq-ir-eu nyiq jeq heu-aq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu tsaq mae arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Ardanqbae sanqbof deuvma 34-anr-aq, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv dzawle arlawq. Dirnaq laer laf-euq pirca-iq gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq yurdov ngae, yawbae jeq aqjeq-aq, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย Haeq maqngeur nar laeq-ir nya de, gardzaq garkawv dovlar nya. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้ arlawq. Smr jeq tiqjeq dzawgeuf jeq, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำก็จะมานำ Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer kharmr-eu jeq, siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. ดีหรือร้าย ทุกสิ่งที่เราทำนั้นคือการหว่าน De, teumirnae, khoer-aq, Dirnaq hawr-eu ardov deuq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ma. Haeq heujawr-anr aqjeq garkawv-a laer, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq, ยาโคบกลับไปเบธเอล Yaqkov aernar jeq aermawf-a laer, jaqmyawf smrkhoeq lurgeuf. Arnav doe khawf aqngeur-iq, Miqyaer aqdui-anr dawqluf mae. Aqgeu gar bi ghoflar mawf-aq, Beqdeqlar, Beqdeqlar aernar aqjeq aermawf-aq, Miqyaer-euq nymr, de, Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar-awq, irkanr ghoflar-awq, irkanr ghoflar-awq. Dzeurlaf ngae, 20 30 khof dzer ngae, Yaqkov Miqyaer-anr naeq-aer tanqpuq baebae ngae, haeq heugar Beqdeqlar-anr tanqpuq-eu mae. Khoermirnae, Yaqkov-anr Miqyaer aernaeq-eu mae, nawr ir-awr nae haeq heugar ghoflar de laer dzeurlaf ngae nae, ghawqmya khof byanlar ngae nae, nawr aqgar irkeuv law hawrkhawf heugar ghoflar de laer, Miqyaer aqdui-anr aqgar jawr-ir-awr, muiqmuiq doerdoer aqjeq aqjox-aer jav yaf law hawrkhawf Miqyaer aer-eu-aq, ghoflar-awq, ghoflar-awq, ghoflar le-or, ghoflar bur-or, ngaq-euq zaq-or ghoflar-awq laer aqyawf kurluf-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 15-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Haeq, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr khar ir kharlar-eu gar ngar nawq-anr hawpir naeq-awr, nawq-anr mirtsaq heu tsanr-anr sheuqkhof laf ma. Ngaq nae nawq-anr sarjax dzaqtaq-euq heudeuq maqbyan lar-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer mae. Aqyawf nae aertaq-euq nar, maqmr-aer maqghae-a. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mrbyan-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Beqdeqlar-anr bi ghoflar mawf mae de. Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar-awq. Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar-awq. Dzawq, Miqyaer-euq nymr-anr ghofler kar-eu. Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-awr nae Miqyaer nae cawqcawq ler kar-eu arlawq. Hae, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq de, Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-euq gar ghoflar-awq laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกเราให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิม รักแรกพบ arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae tanqpuq baebae ngae, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, Miqyaer-anr janlar ngae, nuima keuv-euq khoer, shaqdaef shaqnav anr-euq khoer, daefzir lawrnaeq peuq-eu, nuima keuv-euq khoer, yawqjeq yawqnavluf byaerdzae peuq-eu khoer, Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Erpersu Kalizaq armur aernaeq-eu khoer, aqdui-anr aernaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae de. Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5 lafkhoer aqjeq laer aer nga laer aernar, Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr aerpaq-aer ghae-eu jeq jav-eu ma. Nawq nae gaq baebae-euq gaq-eu jeq-anr nawr byaerdzae-euq nga. Khoermirnae, nawr aqgeu gar nae gaka lef-eu le laer sharnoeq-awr, noeqpov noeqpar mr-eu uqtaf, nawq nae yawbae mr-euq lof-aer mr-awq. Nawr noeqpov noeqpar maqmr nar, ngar nawr jawr-eu gar yawkawr-aer oe-awr, nawq-euq tsirkhmq ciqtaq duq-anr nae ciqdzae ma. Sanqpaq Yeqsur Kalizaq yawqghaq navluf-anr aernaeq luf-eu, nawq nae gaqdanq bae-euq gar ghoflar-awq. Gaqdanq bae-euq gar ghoflar-awq. Gaqdanq bae-euq gar aqjox ghoflar nya la aernar, tiq, sharnoeq haw-awq. Nawr ardanq bae ngae, ngaq-anr arnavni gaq-eu le, nuima arnavni keuv-eu le, shaqdaef shaqnav arnavni anr-eu le, arnavni yawqjeq yawqkhawf byaerdzae peuq-eu le, arnavni laqkhaq caer-eu le, arnavni luvlav mr-euq le, khoergar noeqmawr-eu sher. Nawr khoergar nae aqgar kakeuv taq-eu nya. Sharnoeq-awr sher. Nawr aqgeu gar nae gaka lef-eu le laer sharnoeq-awr, nyiq, noeqpov noeqpar mr-awq. Noeqpov noeqpar mr-awq. Nawr laeq-ir narkhan paw jiv khof ghae-eu garbanq banq-ir-eu, noeqbanq noeqlaeq-eu gar nae noeqpov noeqpar-anr nae, ngar jawrpaw ciqpyawr khoflar, ghoflar, ghoflar, ghoflar. Smr jeq tiqjeq, mrpov-awq. Nawq nae mrhaw-eu yawmuiq jeq khoer mrpov-awq. Nawq nae guiqlanq shar haw-eu lof-aer guiqlanq shar-awq. Nawq nae yaerbof gui-eu lof-aer gui haw-awq. Aqcawq-anr sarkir kamq lof-aer kamq haw-awq. Miqyaer gar mr-eu laer laejae lof-aer laejae haw-awq. Bi-awr damq haw-eu laejae haw-euq lof-aer laejae haw-awq. Ngaq-euq gharduq mr-euq lof-aer, arhu ba mr haw-euq lof-aer mr haw-awq. Mr-awq, mr-awq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur iqnan aqdui yawqghaq navluf-anr kurluf-a de. Aqyawf aer-eu, khoermirnae, nawr aqgeu gar nae gaka lef-eu le laer sharnoeq-awr, noeqpov noeqpar mr-eu uqtaf, nawq nae yawbae mr-eu lof-aer mr-awq. Nawq nae mr-eu, yawbae mr-eu yawmuiq khoerdeuq, yawmuiq khoerjeq aqjeq jeq la, mrkhof lar-awq. Haeq heu mae, Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kurluf-eu, aqdui-anr aqjox kurluf la? Miqyaer aqdui-anr aqjox kurluf la aernar, keuvle teurle-eu jeq, arlawq, keuvle teurle-eu jeq, nawq-anr daefzir lafkhoer Miqyaer nawq-anr ngaeqcawq nya, nawq-anr tiqjeqpaq aer-eu nga, nawq-anr tiqjeqpaq maeq-eu nga laer aerpaq-aer tiqjeq nav keuvle taq laf laq? Yaqkov-euq daefzir de, haeq deuvma 34-anr heugar aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq nae lawr, Leqbir hawr-eu aqyawf-euq ardov aqnyaf, Sheqkmq meuq-anr jawr-eu zaqyo aqli deuq-anr bawkhof maeqdzaq bi yaeq-awr nae smq nan tiq nan nar dzaeqdzaeq ngae nan, zaqyo aqli deuq-anr saef dzaeq jir-euq mae. Khoerngae tiqjawr Yaqkov guvlar taq-euq mae. Jawqlawr jawrlawr deuq gar gm-awr nae aqdui paeqzaq-anr deuvsaef lar-eu jeq nga laer, heugar maqpar jawr nya nga laer khoerngae noeqlar-euq khoer-aq keuvlar taq-euq garkawv mae. Nar, sharnoeq hawngae arlawq, Miqyaer aqdui-anr aqjox ngaeqcawq la aernar, Kalizaq nuideuq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq yawq aqjeq aqjox aer nga. Mawrle-eu jeq, arlawq, haeq Miqyaer Yaqkov jawrgar aer le mae. Beqdeqlar ghofler-awq. Haeq-awr gar lawrduq tsov taqler-awq laer. Nar Miqyaer aqdui-anr aqjox par ngaeqcawq-eu par kur nga laer nar, yawshawr saflar ghoe-awr nae, Kalizaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawshawr saflar jawrluf-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-awq laer bi cawqluf-a, bi kurluf-a, bi khaerluf mae de. Nawq-euq lafkhoer khawf Miqyaer kurluf taef-a. Uvlar-awq li-awr, uvlar-awq bur-awr, uvlar-awq ngaq-euq zaq-awr, ngaq-euq nymr-anr uvlar-awq, Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-awq laer. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer kurluf la aernar, Miqyaer-euq dawq yaerbof lafkhoer boftaq-euq yawqdawq navluf nan-anr nae aqdui-anr kurluf-eu mae, aqdui-anr khaerluf-eu mae. Haeq teumirnae, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq nymr-anr uvlar-awr nae aqyawf naeq-aer cawqcawq lar-awq laer kurluf mae de, khaerluf mae de. Teumirnae dzawq aqyawf-euq nymr-anr ghofler kar-eu, gardanq bae-eu gar, aqyawf naeq-aer mawrdanq bae-eu Yaqkov haeq heugar mae, Beqdeqlar-anr Miqyaer-anr tanqpuq baebae-eu, arlawq, Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu, Miqyaer heugar jawrlaw hawr nga, Miqyaer heughaq yawmuiq nga, ngar Miqyaer tserbymr tiqbymr bikhof naeq ma, ngar Miqyaer-euq gar mr ma laer aqyawf noeqtsaev lar-euq khoer, heugar Miqyaer kurkhof-eu mae, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq tif aer-eu, khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Tur-awr Beqdeqlar-anr ledav-awr khoergar jawrler-awq. Nawr nawq-euq maernmr Ersawr-anr nae caev ngae, nawr jawr-eu gar dovle-euq Miqyaer-euq gharduq khoergar lawrduq tiqtsanr tsov-awq, arlawq. Teumirnae Beqdeqlar de, Beqdeqlar aernar, lafov jav nga siq tiqdzer dzaq-anr nar, khoerjeq laftav paw jav, arlawq, khoerjeq, Aqbyaqhaq haeq-eu gar Urlav meuq-anr nae lar ngaq, Kaqlaqdaer tsawrhaq Baqburloq meuq haeq heugar jav de. Nar khoerbav haq lav meuq-anr jawrnaq mrler-awr hawr nae, khoergar Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-ir ngaq. Nar haeq Yaqkov aqyawf-euq aqghoe naeq-aer caevjawr-ir-awr nae, 20 khof caevjawr-ir nar ghoflar-awr nae, arlawq, Miqyaer naeq-aer dawq ngae haeq heugar mae, jaqbov lawrbaq-anr gar. Nar Miqyaer-anr myavpyawq mawr-eu mirnae haeq gar, Peqneqlar, Peqneqlar, Peqnuqlar laer kur-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr yamawr-eu jawrduq laer. Nar khoergar nae nar haeq Beqdeqlar-anr uq-ir-eu laer ghofle-euq gar nae, khoergar maqghof keuv-ir ni nyiq naq nyiq naq-aer heumyav khof jawr-aq, aqgeu gar nyiq naq nga aernar, Sheqkmq, Sheqkmq aernar, Sheqkmq meuq-anr sanqpaq aqyawf-euq zaqyo Sheqkmq laer par kur naeq nga, arlawq, meuq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae. Nar teugar jawr-awr nae, Sheqkmq nae Dirnaq-anr yaeqbawq saerlu ghae-euq garkawv khoer aqduimaf dzeurlaf ngaejawr-anr dzawq maqlawr, arlawq. Teumirnae haeq gar nyiq naq nyiq naq-aer jawrlaw-awr nga. Miqyaer-aq Beqdeqlar-anr bi ghofkeuv-ir mawf gar nae, aqyawf ha paeqzaq haeq gar Sheqkmq-anr nyiq naq nyiq naq jawr-eu. Nawr Miqyaer-euq nymr-anr bi ghofkeuv lar mawf gar nae, tiqgar paw nyiq naq nyiq naq-aer jawrle laf, tiqjeqpaq-anr nyiq naq nyiq naq-aer jawrle laf, nuima maqkeuvni Miqyaer nae kurtaq gar. Khoermirnae gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar maeq lawr, arlawq. Teumirnae aerma haeq heugar nae ghofler-awq laer, aqdui haeq gar mirtsaq-euq pyawqnaq-anr haw nar, ghof-ir-awq laer aer paq ghae nga, arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq tur-awr nae ghofler-awq laer aertaq, Miqyaer jawrgar yawgor jawrduq mae. Aqmeq. Teumirnae muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-eu sarjax dzaqtaq-eu gar ghof-ir-awq, ghofler-awq laer Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq-eu gar, Yaqkov, arlawq, ghofdov-ir-awr nae haeq Baeqlaeqhaeq meuq-eu dawqpae jav-eu Beqdeqlar, Beqdeqlar meuq-anr aqyawf yaghof-ir-euq mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-eu gar ghoflar-awq laer kurluf-eu mae, arlawq. Teumirnae gar Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbaxzaq-or, nawmaf-euq aqlaf zuifshawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq nuima lavmuiq lavshawr-awq. Miqyaer-euq dawq nae lavmuiq lavshawr-awq. Yawshawr saflar ghoe-eu lafkhoer Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavshawr-awq. Noeqpov noeqpar mr-eu lafkhoer lavmuiq lavshawr-awq, arlawq. Zeqkaqlir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 3 aertaq-euq, Guirmaf-euq yaghae Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar jawr-eu gar ghoflar-awq. Ngar khawf nawmaf jawr-eu gar ghofle ma. Teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nar haeq khoer-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuflar mae. Beqdeqlar pyeuflar mae. Nawr Miqyaer-euq naeq-aer jawrluf ma laq? Nawr Miqyaer naeq-aer jawrluf nar, Beqdeqlar-anr jawrluf-eu mae. Nawr Miqyaer naeq-aer maqjawrluf siq nar, Miqyaer naeq-aer maqcawqluf siq nar, ba sheuqkmq-anr jawrnya siq. Sheuqkmq-aq, jawflaf ni daef-eu, tanqpanq maqmawr kawr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr peuq-awr muir-eu tsawrhaq. Teumirnae Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Sheuqkmq-anr nae dovlar-awq. Miqyaer kurluf mae. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 38 aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq ni, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov bartirsaq hageuf-awq. Khoerlof-aer janr nar, yawshawr saflar-eu lafsawq za taef-a. Maqjan-eu deuq janlar-awq. Jan-awr nae bartirsaq maqhageuf-eu deuq bartirsaq hageuf lar-awq. Jan-eu khawfni Miqyaer nae garmanr kaq gar jawr nar ghoflar-awq. Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq. Haeq heu-aq, Yaqkov Beqdeqlar ghofler-euq gar nae aqdui dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer laer tiqnyiq smr, Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-eu gar ghoflar laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกเราให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิม Nymr pov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. ผู้ที่ให้พระเจ้านำนั้นสามารถนำผู้อื่นได้ De, Yaqkov dzeurlaf ngae, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 34-eu lafkhoer-aq, aqyawf Miqyaer nae maqbi sheuqghae-a. Teumirnae aqyawf maqsheuqghae-eu mirnae, sheuqghae par maqghae-eu aqyawf-euq aqli nyiq ghaq davlar-awr nae, maqtsaq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, ardzaeq dzeur-eu jeq mr-aq arlawq, sheuqkmq-eu zaqyo aqli deuq-anr saefdzae jir-euq aer beu. Nar, khoergar sheuqkmq-anr jawr ngae-aq, Miqyaer laer tiqpov-iq maqaer keuv taq de. Aerlaw-awr khawf haeq gar, Ardanq bae sanqbof deuvma 35, Beqdeqlar, Yaqkov Beqdeqlar ghofler-eu garkawv-anr aer ngae tiqjawr, Miqyaer, Miqyaer laer tserpov dzaeqni 20 pov aerghaq aer keuv taq. Arlawq, haeq heu-aq, aqmyan heulof-aer pyeuflar, aqjox heulof pyeuflar nya nga aernar, nymr pov-aq Yaqkov aqyawf aqda mirnae aqda da-euq mae. Aqyawf sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu mirnae sheuqghae ghaq geuf-awr nae, dzaw-awq, li-or, dzaw-awq, ngaq paeqzaq-awr, Miqyaer kur-eu lof-aer, Miqyaer khaer-eu lof-aer Beqdeqlar-anr ghofler ma laer cawq gm-euq mae arlawq. Cawq gm ni gharduq aqjox yajan laq? Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Yaghae Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. Nawr maqsiq nya nya, maqsheuqghae nya, maqsheuqghae nya nya aernar ardanq bae-awq. Miqyaer jawrgar lar-awr Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-awq. Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer aer-eu lof-aer jan-awq. Jan-awr nae mrcaw-awq. Ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 1 aer-eu, Ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw-awq. Tiqpov zif tiqkawv lof-aer, Ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw-awq. Haeq heu mae. Aqdui aqjox-aer sheuqghae nya-eu laer aernar, nawr Miqyaer naeq-aer ardanq bae-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awq. Miqyaer-anr guv-awq. Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae-awq. Nawr Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae nar, nawr aqcawq-anr khawfni-euq sheuqghae nya taef-a. Aqjeq laer iqnan dzawgeuf-eu jeq, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. Aqjeq mirnae haeq Pawrluv sheuqghae nya nga aernar, aqyawf Yeqsur Kali nae bi sheuqghae mirnae, Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae-eu mirnae, aqyawf-euq maeqnan aqcawq-anr khawf can tae lar-awq laer kur nya-euq nga. Teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq ya sheuqghanr ya sheuqbym ma. Aqjox sheuqghanr sheuqbym nya nmr laer aernar, haeq teu mae. Aqdui Miqyaer nae yabi sheuqghae-eu Sanqpaq Yeqsur maeqnan ya can tae-eu arlawq. Aqyawf tiqsanr ya narhaq-eu Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27 tiq nyiq smr, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar narhaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-anr ngaq-euq maeqnan can tae-euq mae. De, nawr Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae nar, aqcawq nawq-euq maeqnan can tae lar taef-a. Miqyaer Morseq-anr khaer ngae, Morseq tiqjeq pyaer khof-aq, aqyawf Morseq aer-eu, Aqyawfmaf ngaq-anr maqnarhaq nar lawr nae, ngaq-anr maqcan tae lar nar lawr nae laer aer-euq mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-aq, Nawr ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr mrcaw nar ghaq, iqnan nawr maqsheuqghae nya nya laer noeq-eu teu, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq nar ghaq, nawr Miqyaer-euq dawq-anr cantae nar, nawr arlawv lawv-aer arzaq zaq-aer sheuqghae nya lar mae. Aqcawq-anr aqjox-aer sheuq-anr sheuqbym nya nar nmr laer nar, hae, ngar mr gar nawr haw, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer, de, ngar guiqlanq shar gar nawr haw, ngar sheuqghae gar nawr haw, ngar sarkir kamq gar nawr haw, bi haw. Nyiq tiv tiqtiv-aq, ngar mr gar nawr cawba, ngar shar-eu lof-aer nawr jir shar haw, ngar sarkir kamq lof-aer nawr jir kamq haw, ngar danr diq lof-aer nawr diq haw, bimr dzaw arlawq. Khoernar, nawr mr gar ngar cawba ma. De, nawr mr myaq dzaeqdzaeq-awq, nawr guiqlanq shar myaq dzaeqdzaeq-awq, ngar khawf shar ma. Nawr sarkir kamq-awq, nawr danr diq-awq, nawr yaerbof gui-awq arlawq. Khoertaf nar, nawr mr gar ngar haw, nawr mr gar ngar haw hawjawrluf ma. Nawr taef mrnya lar nga. Aqgeu tu aqgeu aqjox-aer ya lavsav muiq-eu nga. Khoernar arsaq saqlar ngae-aq, nawr mr gar aqcawq bi haw. Hae, aqcawq bi haw khoerngae tiqjawr, aqcawq bi hawgeuf bi dzawgeuf-awr nae aqcawq nawq-anr bi cantae lar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae nawr sheuqghae nya-eu tiq ghaq geufmawf nar, ardanq bae-eu aqgeu gar ya bae nga aernar, nawr ghaq ghae tiq ghaq paq-anr ya hawgeuf ya dzawgeuf, tiq ghaq paq-anr ya cantae-a. Khoerngae tiqjawr nawr sheuqghae nya lar taef-a. Teumirnae, hae, Yaqkov heupov-aq de, Miqyaer nae bi sheuqghae-aq, Miqyaer aer-eu lof geuf-eu mirnae, aqyawf-euq paeqzaq-anr khawfni sheuqghae nya lar-aq, aqjox la laer hawghae ma. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 35 deuvzaq 2-anr nae gui ka ghae ma. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanqzaq deuq hawr-eu aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf-euq lafkhoer jav-eu aqcawq-euq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-euq mawrkawr bidzae ya-awq. Yawqha-euq mawrdo shawr-awr, maeqtsoeq khawf dm par-awq. Aqdui tsawqtur-awr Beqdeqlar-anr ledav kar-eu. Ngar shaq-awr zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae, ngaq-anr cawba-awr, ngar khar ir khar lar-eu garma-anr ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-euq Miqyaer-euq gharduq, ngar khoergar lawrduq tiqtsanr tsov ma. Khoerngae, aqyawfmaf Yaqkov-anr aqyawfmaf-euq aqlaf-euq lafkhoer jav-eu aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-euq mawrkawr dawqtawvluf hawr-eu, aqyawfmaf-euq naqbawr geufluf-eu naqyo deuq bifnaeq-euq mae. Yaqkov myawq khoerdeuq yur-awr, Sheqkmq meuq-euq dawqpae daef-eu arbawr bawrma-euq dawqpaeq-anr duqpanq yaf-euq mae. Haeq hawsher, Yaqkov Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer bisheuqghae-euq mirnae, nymrpov-aq, aqda dalar-euq mae. Nymrpov-aq, sheuqghae-eu ghaq geuflar-eu mae. Aqyawf paeqzaq-anr aernaeq nga, nyiq jeq smr jeq khaer naeq nga. Tiq, dzawq-eu gar nae dov-ir ma. Nyiq, tanqpanq aqma mawrkawr deuq Miqyaer nuideuq bidzae yaf-awq. Smr, maeqtsoeq dm par-awq, daefpov daefpar-awq, hae laeqhmq-awr le ma. Arlawq, hae heu ngae keuvni, Yaqkov aqyawf ghaq ghae Irsaqleqlav pyeuflar-euq khawf, Yaqkov lof-aer daef-eu mirnae, aqyawf-euq nymrkhanq, aqyawf-euq nymrjir, aqyawf-euq paeqzaq tanqpanq aqma mawrkawr javluf nga. Heu ngae keuvni Laqgeqlar noeqtaq nya ma laq? Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-euq tanqpanq aqma mawrkawr khoeq-awr nae povle ngae, lawqtawq khaqdaq-anr nuirtaeq taq-awr nae, bala arsiq keuvlar mirnae maqtur nya nya aer-awr nae yurzaf taq-eu khawf, haeq heu pov bidzae-eu nga. Arlawq, narhaeq tanqpanq aqma mawrkawr khoer-aer bidzae taef-aer maqghaq ni, haeq gar aertaq le. Naqbawr geufluf-eu naqyo deuq ghoe, aqjeq-eu naqbawr naqyo bidzae nga. Aqjeq nga laer aernar, haeq khoer-aq, tanqpanq aqma mawrkawr janr-awr nae geufluf-a laer povtser-eu deuq heulof-aer nga de. Teumirnae maqsiq, nawr Sheqkmq-anr nae dovlar-eu laer danlar maqlaq? Dovlar-awq. Sheqkmq nae dovlar-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq nga. Tanqpanq aqma mawrkawr yabi dzae yaf nga. Tiqghaq navnav aermawf-eu paq, ngar bo tanqpanq aqma mawrkawr maqjav le. Tanqpanq mawrkawr laer aer-eu teu-aq, aqdui-euq gharduq shmr nae janr, khaqlo nae janr, darkawq nae janr-euq tanqpanq aqma mawrkawr taef-aer maqngeur de. Tanqpanq aqma mawrkawr laer aernar, aqgeu jeq maqkaq, aqdui hawr Miqyaer-euq yawkaq-anr jawrlar-eu khoer, Miqyaer navmaqtser aqdui nuigaq-anr, Miqyaer navmaqtser aqdui noeqpoeq-awr noeqmuiq-awr noeqkeuv-eu khoer-aq, tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf-a. Nawr aqgeu jeq-anr noeqpoeq luf le, aqgeu jeq-anr noeqmuiq luf le, nawr aqgeu jeq-anr noeqtmq luf le, nawr noeqtmq-eu jeq khoer Miqyaer navmaqtser, Miqyaer taf-aer dzaeq-ir nar, Miqyaer nae cawqcawq-eu, Miqyaer-anr noeqpoeq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq khoer bicuiv-ir luf nar, haeq khoer mae, tanqpanq aqma mawrkawr, tanqpanq aqma mawrkawr bidzae-awq. Nawr aqgeu jeq-anr taqhuiq luf le. Maqsiq tiqpov nav sanqbof dzaw-eu jeq, TV, โทรศัพท์, arlawq, game, maqngeur nar, nymr maqngeur nar, cawq maqngeur nar, yawqha-euq paeqzaq-anr Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr Miqyaer-anr dawqpae taq-eu navmaqtser, khoer-anr dawqpae taq-ir nar, haeq khoer mae de, tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf nya-eu. Teumirnae, nawq-euq tanqpanq aqma mawrkawr yabi dzae-a. Beqdeqlar-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler ma laer nar, haeq Yaqkov nymr pov-aq noeqtsaev-awr nae, aqyawf aqda da-awr aqyawf sheuqghae ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf aqdir sheuqghae lar-eu mae. Aqyawf ha-euq paeqzaq khar mr mawf mr, kharjanr mawf janr, kharjan mr mawf-eu jeq bi janr-eu laer khoerlof maqngeur. Maqtsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq taqyaq. Tanqpanq aqma mawrkawr bidzae, maeqtsoeq khawf dmrpar laer aertaq-euq, maeqtsoeq dmrpar-eu aer-eu teu nar, arlawq, maqsiq dzeurlaf ngae-aq, aqyawfmaf maqshawr-eu mawqtsoeq khoer taef-aer maqngeur-eu. Khoer navmaqtser-aq, aqjeq aermawf laf, daefpov daefpar mr ma, ardanq baepar ma, yawshawr shawr-aer mr ma laer, Miqyaer-anr noeqpoeq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae yawjeq majeq Kalizaq ircuf shawr-eu teu khawf ni-euq, bartirsaq kamq-eu teu khawf, maeqtsoeq dmrpar-eu lof-aer dur-eu tiqjeq pyeuf mae de. Yawoer ghaq laejae yaf-awr yawshuif ghaq dmr dar-awq. Yaqkov laejae yaf-awr Irsaqleqlav dmr dar-awq. Iqbax ghaq iqbax laejae yaf-awr yawshawr dmr dar-awq. Haeq teu mae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq le laer nar, aqdui dzeurlaf-eu jeq ya byaerdzae peuq-eu. Teumirnae, Yaqkov maeqhu maeqnanq nanq-awr nae de haeq ghaq bif mawf nya. Nymrjir-euq aqda, nymrsanr aqma ghaq, yawqha-euq paeqzaq-anr Miqyaer-euq garma-anr yasheuq ghae peuq mae. Beqdeqlar-anr sheuqkhof laf-eu gharduq aqjeq-a, tanqpanq aqma mawrkawr jav nar, tanqpanq aqma mawrkawr bidzae yaf-awq. Maqshawr-eu maeqtsoeq, maqshawr-eu daefjeq daefkawv aer-awq, byaerdzae yaf-awq. Khoeruqtaf, yawdir yawtawv yawpoeq yawmuiq-a laer noeq-eu khawfni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq-anr lavtsoeq-eu jeq pyeuf nar, ya byaerdzae yaf mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 5-anr nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf garma-anr dov-ir-awr nae, Miqyaer-anr guvdzuq dzuq-eu jeq, aqyawfmaf-euq tiqjawq javle-euq mirnae, tiqjawq jav-eu meuqdeuq-euq khoertav keuvle taq-euq mirnae, Yaqkov-euq zaqyo deuq-euq maeqnan maqcan tae peuq-a. Aergar artiqkhaeq naqma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 34-anr beu, Yaqkov-euq zaqyo deuq nae Sheqkmq meuq-eu zaqyo aqli deuq-euq deuvsaef jir-awr nae, zaqdeuq sheuqgeuf, miqzaq deuq sheuqgeuf, mrmyawq deuq yurgeuf jir. Khoermirnae, Yaqkov aer mae lawr, jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq deuq gmler-awr nae, aqdui ha paeqzaq-anr saefdzae jir lar-eu bawm. Yaqkov guvluf gar Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer Yaqkov-anr Beqdeqlar-anr jawrler-awq laer aer gar Yaqkov narhaq-euq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, hae, aqyawfmaf gmler-euq nga, aqyawfmaf bawqdzaq-eu nga. Yaqkov paeqzaq-anr saefbyov jir ma. Ardzaeq doer nga taef-a, ardzaeq ghae nga, ardzaeq dzaq nga, ardzaeq dzanr dzeur nga. ตาแทนตา ฟันแทนฟัน nar, maqgar-aq siq. Aqjeq mirnae aernar, tiq ghaq shir gar tiq ghaq lavsaef, myavnuiv tiq nuiv lavbaef-eu gar tiq nuiv lavbaef khofnaeq, seuq tiq seuq diqga-eu gar tiq seuq diqga khofnaeq-eu taef. Aerlaw hawrkhawf, Yaqkov-euq zaqdeuq nae janr-eu khoer-aq, tiq ghaq yaeqbawq-eu saerlu-aer bi janr mae. Dirnaq. Aerlaw hawrkhawf, tiq ghaq baqdanae 10 ghaq yar ghaq-anr saef byov khoer maqtsaq nga laer, jawqlawq jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq uiqler-awr nae, haeq Yaqkov paeqzaq-anr deuvlar-eu laer ghae-aq, aqyawf ha-euq yawmuiq baqdanae ghaqler nya-euq mae laq? Yaqkov paeqzaq yawghae mirnae deuvghaq nya-euq mae laq? Maqngeur-a. Haeq heu mae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae tsawrhaq khoerdeuq-anr zirghaq naeq nga. Gurduq dzuq-eu jeq jaceuq dawqtawv-aer aqjeq pyeuflar-a laer maqaer taq. Maqsiq, ircuf danqle-euq law maqsiq, maqngeur nar uqmyawf myawfle-eu law maqsiq, maqngeur nar bawqdzaq laer ghae gar tiqjeqpaq keuvlar lar-eu mae maqsiq, aqjeq par keuvlar-euq laer maqaer taq law-awr khawf, yaerbof lafkhoer aertaq-aq, Miqyaer-anr gurduq dzuq-eu jeq aqyawfmaf-euq tiqjawr-eu meuq deuq-eu khoertav keuvle taq-euq mae. Gurduq dzuq nar guv-eu taef-aer maqngeur law. Saqmq taq-eu arlawq, guv-aer dzuq yawdzuq dzuq khoer keuvle taq-euq mae. Ngar aernaeq nya de, naef saqdaq nawq-anr bi-a, nawr siqnya ma laq? Naef saqdaq nawq-anr lavsaef mawf-a, nawr siqnya ma? Naef saqdaq nawq aqkuir lavkhaeq mawf-a, nawr siqnya ma laq? Nawq-eu daefzir teu yaeqbawq-aer janrnaeq mawf-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-aq, nawq-anr bidaef mawf-a, nawq-anr jawrshar bidov mawf-a, nawq-anr laqkhaq bicaer mawf-a. Nawr Miqyaer-anr pov nar, Miqyaer nawq-anr hawpir naeqlaf nya mae. Aqmeq. Daeq teumirnae hae, Yaqkov Miqyaer-anr povlar-eu mirnae, Miqyaer-anr dawqpae taqlar-eu mirnae Miqyaer hawpir naeq-euq mae. Deuvzaq khof nae gui ghae ma. Khoerngae, Yaqkov aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, Beqdeqlar laer khawf kur-eu Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu Lurzav meuq-anr larkeuv-euq mae. Khoerngae, aqyawf lawrduq tiqtsanr tsov-awr, jawrduq khoertsanr Eqlar Beqdeqlar laer kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqyawf-euq ardov-euq myavpyawq-anr nae caevdzeur-eu laer caevluf ngae, Miqyaer khoergar aqyawf-euq maeqshi dovle-euq mae. Khoerheu ngae, Leqberkav-euq anr bosav-euq ghaq pyeuf-eu Deqborlaq shir-awr, Beqdeqlar meuq-euq lafov paw pyawq-anr jav-eu arbawr bawrma-euq uqmov duqpanq naeq-euq mae. Khoermirnae, jawrduq khoertsanr Aqloq Baqkur laer myanrnaeq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqcawq aqyawf ha paeqzaq-anr saef byov jir lar gar nae yabuq ir-euq mae. Naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu khawf, Miqyaer-aq daef-eu jeq bif-eu, tiqbyan tiqlof daef-eu jeq bif-eu laer Yaqkov paeqzaq, Yaqkov aqyawf paeqzaq arlawq, aryar aryar ghaq, ghawqmya yar ghaq, artanr ghaq-anr nae khawf byan paq laer khawf aer nga arlawq. Jeqzaq cu aqjeq jawr-eu mirnae arlawq. Teumirnae haeqgar sheuq-awr nae Beqdeqlar dzeurlaf ngae-aq, Beqdeqlar laer maqngeur-a de. Lurzav laer, Beqdeqlar laer aernar aqjeq laer mawf-a laer, Miqyaer-euq nymr laer mawf-a de. Lurzav laer aernar, teufsiq, arsiq laer aermawf nga, maqngeur nar yawghof laer khawf aermawf nga de. Haegar aqjeq mirnae heugar myanrpar laq laer aernar, aqyawf yufmav maf-awr nae Miqyaer naeq-aer jawrgar mqtav mirkhanq dawqtmr-anr nae uqdav ler uqkale laer canluf gar yamawr nae, khoergar Beqdeqlar laer kur-aq. Nar heugar ghoflar taq-awr nae, haegar lawrduq tiqpov par tsov-awr nae, lawr heugar nymrpov-aq, jawrduq-anr taqhuiq-eu maqngeur-eu, jawrduq-eu yawsanr taqhuiq lar nga. Aqjeq laer aernar, aqjeq mirnae aernar, aqyawf khoergar khoertsanr Eqlar Beqdeqlar laer kur-eu mae. Eqlar laer sher. Beqdeqlar. Eqlar laer aernar Miqyaer laer aermawf nga. Beqdeqlar aernar Miqyaer-euq nymr. Teumirnae, Beqdeqlar jawrduq-anr taqhuiq-eu navmaqtser, jawrduq-eu Miqyaer-anr, Beqdeqlar-euq Miqyaer-anr taqhuiq ma laer jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, uqduq tanqnymr yawmuiq yawhuiq tsovtaq-eu gar nuikhanr shir-eu navmaqtser, aqjeq-anr nuikhanr yashir nga. Uqduq tanqnymr-euq Miqyaer-anr, nymr-anr nuikhanr shir-eu navmaqtser Miqyaer-anr, mirtsaq-anr nuikhanr shir-eu navmaqtser mirtsaq-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr yataq huiq-eu mae laer, haeq Beqtaq, Yaqkov lawr, aqyawf aqsur ghaq-anr yataq huiq nga laer siqduq lar-awr nae, Beqdeqlar jawrduq khoertsanr navmaqtser, jawrduq khoertsanr-euq Miqyaer-anr taqhuiq lar-euq mirnae, teumirnae, nawr jav-eu jeq, nawr jawr-eu gar taqhuiq-awq, noeqpoeq-awq. Aerkhawf khoernav maqtser, nawq-euq daefzir-euq yawsanr, nawq-euq jawrduq-eu yawsanr, nawr jawrgar-eu yawsanr taqhuiq-awq. haeqnymr pov Yaqkov Miqyaer-anr taqhuiq nyalar-euq mirnae, aqdir aqmar jawrduq-anr dawqpae taq maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taq lar nga laer mawrlar. Aqmeq. Teumirnae yaerdawq khawf nymr heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Jawrduq jawrmuiq mae laq? Yawhuiq mae laq? Aerkhawf jawrduq-eu Miqyaer-aq, Miqyaer mae. Teumirnae jawrduq-eu tsanr navmaqtser Miqyaer-anr taqhuiq ma arlawq. Teumirnae Yaqkov Beqdeqlar-anr navmaqtser Beqdeqlar-euq Miqyaer-anr taqhuiq ma laer, Eqlar Beqdeqlar laer kur-euq mae arlawq. Nar, hae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aer ngae tiqjawr, yawqjeq navluf muiqlar jir-awr nae myavbir dov-eu jeq maqya mawr-eu laer taef laf laq? Maqngeur-a de. Hae, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 35 heu lafkhoer tsawrhaq smr ghaq byanni shir-aq, tif Deqborlaq, arlawq, khoerjeq Leqberkav-anr bosav-eu haw-eu naeq-eu ghaq, nyiq ghaq tiq ghaq nymq-mr nae aernaeq ma. Yaqkov gaq-eu maqnyir, arlawq, maqhuiq ghaq bigeuf laer noeq-eu mae. Aerkhawf maqnyir pyeuf-ir-eu Laqgeqlar hawr-eu smr ghaq tiq ghaq, Irtsav khawfni-eu ardanq bae sanqbof 35-eu lafkhoer shir mae, irnov irma arlawq. De teumirnae aermawf-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq Miqyaer-euq garma-anr can nga laer-a, myavbir dov-eu jeq ghawqshaq ghae jeq maqya mawr-eu laer maqngeur-a. Aerlawq hawrkhawf, Miqyaer naeq-aer cawq-awr Miqyaer naeq-aer can nar, nuima ardzaeq-aer maqcawv ni, nuisar zaduq, nuima muiqduq, noeqtmq duq jav ma. De teumirnae, hae, Deqborlaq khawf heugar shir-awr nae duqpanq naeq-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. De hae sher, Sanqpaq Yeqsur aqbur heughaq-anr lafsawq bifnaeq mawf nga. Aerlawq hawrkhawf aqbur heughaq aqyawf-euq lafsawq arlawq khoer yurluf-eu khoer hmq pyaeqnaeq laf-awq, bifnaeq laf-awq laer, huiqdzaeq-eu, muiqdzaeq-eu, poeqdzaeq-eu bifnaeq mawf-eu mirnae. Teumirnae haeq gar tiqkawv lof gui ma arlawq. Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zani yawmuiq le laer noeq-eu jeq yabif dzae peuq-eu mae. เราต้องกล้าทิ้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เพื่อจะได้สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีกว่า De teumirnae, hae, Miqyaer Yaqkov-anr kur-eu mae. Sheqkmq-anr jawr-eu, yawawq dur yawsar dur aerlawq hawrkhawf ngaq-euq nymr jawrlar-awq. Tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq yawqjeq navluf pyaeq peuq-eu nuijan anr-awr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar geufmawf-eu mae. Tiqpov siq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq yawqjeq navluf pyaeq peuq-eu nuijan anr-awr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar geufmawf-eu mae. Nawr pyaeq peuq ma laq? Nawq-euq tanqpanq marmawr kawr bidzae peuq ma laq? Nawr maeqtsoeq dmrpar ma laq? Nawq-euq naqbawr naqyov, arlawq, nawq-euq maqsiq yawpoeq yawmuiq le, ngar zawr gaq le, ngaq gharduq zawr muiq nya laer noeq-eu jeq, Miqyaer nae cawqcawq-eu gar bi teq-ir-eu jeq aqjeq jav laq? De nawr pyaeqka peuq nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq Miqyaer bifnaeq mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zanya ni-aq, yawmuiq le laer noeq-eu jeq ya pyaeqka peuq, ya byaerdzae peuq-eu mae. Yaqkov aqyawf Miqyaer nae bi sheuqghae-euq mirnae, aqyawf-euq paeqzaq-anr, paeqzaq mazaq-anr sheuqghae nyalar-euq mae. Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15 Yorsuv aer-eu, Ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yaqve Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Tiqpov siq, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yaqve Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Yorsuv Irsaqleqlav tsawrhaq-anr narhaq teungae, Kaqnaq mirtsaq-anr urler-eu laer mirkhanq-anr jawr ngae narhaq, nawmaf aqsurghaq-anr uqduq tanq le. Irjirtuv Miqyaer uqduq tanq le laq? Maqngeur nar haegar, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu Miqyaer deuq-anr uqduq tanq le laq? Maqngeur nar daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq ma laq? Ngar lawnmr-aq, ngar hawr-eu ngaq paeqzaq lawnmr-aq, ngar sheuqghae ma. Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma, daefluf-eu Yaqve Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq-anr tiqpov par gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 1, 1, 2, 3. Ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer nawmaf khawf mrcaw. Aqdui sheuqghae nyalar taef-a. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27. Ngaq-euq yawr deuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-euq mae. Arlawq de, teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq aqjox yaghae la aernar, tif arpyar yajav-eu mae. Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq, Miqyaer khaer-eu jeq, Miqyaer mr-awq laer aer-eu jeq. Arlawq, teumirnae 25, 26 khof, 26 khof-aer ghaq khawf lar nga. Ngar America mirkhanq-anr jawr ngae, Miqyaer ngaq-anr bimawr le naeq, ngaq-anr mawrle-aq, panmaeq naeqlaf-eu, ngaq-anr mawrle-eu jeq khoer aqjeq nga laer aernar, haegar Taiq mirkhanq-anr ghoflar-awr nae, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr guiqlanq dawqmaeq ler laer khaer-eu mirnae, ngar ghoflar-euq ma. Maqngeur lawnmr-aq, America mirkhanq-anr jawr nae aer ma, mrdzaq khawf dawr aqjeq khawfni-euq yawqha gharduq-aq, maqshaq yawawq mae. Ngar Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr nae Taiq mirkhanq-anr ya ghoflar-awr nae, yaerdawq khawf nymr yabae-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer panmaeq naeqlaf haegar arpyar heu jav-awr, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq guiqlanq dawq bi gaq doeni laer, heu-aq Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer panmaeq naeqlaf? Nawq-euq arpyar aqjeq laer le. Khoertaef maqngeur-eu, mrnya-eu jeq mr de. Mrnya-eu jeq mr, ngar aqjeq mrnya le. Ngar sanqbof bof nya, ngar guiqlanq dawqmaeq nya, ngar khar ghae nya-eu lof-aer mr-awr nae arlawq de, ngar ghaq bifnaeq nya. Nawr khar mrnya-eu jeq mr-awr, maqmr nya-eu jeq mr laer Miqyaer maqkhaer-a. Nymq-mr maqmr nya law hawrkhawf mr dzaw haw lawr, mr dzaw mr dzaw mr dzaw nar mrnya lar mae. Aqmeq. De teumirnae, mrnya-eu jeq-anr nae ardanq bae-awq. Khoernar shaqdaef shaqdav-anr lafkhoer nuima ghawrmawr keuv-awr daefzir lor naeq-awr nae mr ghae nar, oeq jeq tiqjeq, aqcawq khawf gmr lar mae, aqcawq-anr khawf cawq gmr nya mae. Hae, Yaqkov khawf arlawq tov lor mae. Khoerngae tiqjawr noeqtmq-eu jeq mrpyeuf nya-eu mae. Yaqkov aqjeq-aq arpyar jav-eu mae. Miqyaer nae panmaeq naeq-eu, Beqdeqlar ghofler-awq, Beqdeqlar ghofler-awr nae lawrduq tsovler-awq. Khoernar aqjeq-aq, aqyawf mrnya-eu jeq aqjeq janr-aq, aqyawf aqda da nya-eu mirnae, tanqpaq mawrkawr bidzae-awq, maqshawr-eu jeq bidzae ya-awq, maeqtsoeq dm par-awq, daefpov daefpar mr kar-eu aqdui paeqzaq dzeurlaf ngae daefjawf taq nya, Miqyaer zaqma laer aerkhawf ni maqbyan nya, maqshawr nya, maqjir nya, maqghaq nya, bidzae ya-awr nae yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer daefpov daefpar mr kar-eu laer, aqyawf yawqha paeqzaq-anr cawq-awr nae aqyawf shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer, yawqha paeqzaq-anr cawq gmr-awr nae Beqdeqlar-anr ghofkeuv ler mae. De teumirnae ghaq bif mawf nya. Iqnan nae nawr arpyar jav-awq. Nawq-euq paeqzaq, nawq-euq tsawrjeuq, nawq-euq Kalizaq armur, Beqdeqlar-anr aqjox ghae-awr nae sheuqkeuv nya nmr. Aqjox sheuq-awr nae Beqdeqlar-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq nymr-anr Miqyaer jawrgar sheuqkeuv lef nmr laer noeqtmq-awr nae mr ghae-awq. Nymr pov dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Ngar aernaeq nya. Miqyaer-anr maqsiq nya nar yawduq maqbaw-a. Yawqhar yawqha maqsiq nya nar yawduq maqbaw-a. Kalizaq ghaqkhav-eu Kalizaq, Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Kalizaq mae. Nawr Miqyaer-anr siqnya ma laq? Nawr yawqhar yawqha nawr aqsurghaq le laer siqnya ma laq? Hae, Yaqkov dzeurlaf ngae-aq, aqyawf-anr Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf-euq daefzir khoer-aq, Irsaqleqlav lof-aer maqngeur-eu, Yaqkov lof-aer taef-aer daef-a le. Arlawq, jaqmyawf myawf-eu, maershuir shuir-eu, maqjir-eu, maqshawr-eu. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr arlawr lawr-aer Yaqkov taef maqngeur-eu, Irsaqleqlav le laer siqduq larluf mae. Arlawq, hae, Miqyaer aqsurghaq la aernar, hae, heu taef-aer khawf tiqnan nan ga-ir tiqkhof khof lo-aer dzaw khawf maqdzaw jircoer-a. Aerkhawf yawluiv luiv-aer ngaq-anr cawba-eu lof-aer nawmaf-anr cawba dur laer noeqtmq ma hae laer ngar noeqtaq le. Miqyaer-aq muiq-eu smqba Miqyaer mae laer aer sher. Miqyaer-aq muiq-eu smqba Miqyaer mae laer aernar, ardanq bae-eu ba-aq bae-eu Miqyaer mae. Nyiq ba tiq ba-aq bosav-eu Miqyaer mae. Smq ba tiq ba-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ngaq-anr bae-eu Miqyaer mae. Ngaq-anr bosav luf-eu Miqyaer mae. Ngaq-anr cawba-awr bibuq-ir naeqlaf nya-eu Miqyaer mae laer, Miqyaer-aq muiq-eu smq ba Miqyaer mae laer noeqtaq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq huiq-eu smr yawq Miqyaer mae laer aer sher. Smr yawq ardanqbae yawq-aq jav, yawqgar navluf jawr, nyiq jeq tiqjeq-aq yawqjeq navluf siqnya-awr, smr yawq tiqyawq-aq yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Haleluya! Aqyawf yawqgar navluf jawr nae ngaq-anr jawrgar khawf jawr mae. Aqyawf yawqjeq navluf siqnya-awr, ngaq-anr shaqluf-eu, ngaq-anr daqluf-eu, ngaq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq khawf siqnya jir mae. Aqyawf yawqjeq navluf janrnya-awr ngaq-anr cawba nya-eu mae. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 aer-eu, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer taq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aernar, aqjeq laer aermawf nya de. Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq huiq-eu smr yawq Miqyaer mae. Khoertaef maqngeur, Miqyaer-aq gm-eu smr tif Miqyaer mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqbyan ni aqdui khoertav bijav naeqlaf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-anr cawba naeqlaf-eu mirnae, aqdui-anr khaer-eu jeq aqdui mr byan nya. Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawr nar, aqjeq-a, baoq za, lafsawq za, Yawshawr Saflar arsiq siqle-eu mae. Haeq heu mae, Miqyaer-anr siqnya nar yawduq baw-eu, haeq ngar yawduq zawr baw le. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq muiq-eu smq ba Miqyaer, huiq-eu smr yawq Miqyaer, gm-eu smr tif Miqyaer mae laer siqnya mirnae, ngaq-euq nuima lafkhoer zifdan ni khaqduq ni yawduq baw le. Nawr lawr nae, nawr yawduq baw ma laq? Miqyaer aqsurghaq laer siqnya ma laq? Nar, haeqgar 1 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq-anr maqmawr lar-aer maqshir nya-eu, mqmaq maqbyav zarzir-euq sanqpaq pyeuf-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer zaqsiq tsawrganr byan-eu Miqyaer-anr li-eu maqbaw ni yawzeu baw-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu. Haleluya! Hae, arlawq, smq ba Miqyaer-anr, smr yawq Miqyaer-anr, smr tif Miqyaer-anr, nawr lawr, nawr aqsurghaq le, ngar aqsurghaq le, yawduq baw ni Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya taef-aer maqngeur. Aqdui yawqha aqsurghaq le laer yasiq nya de. Ngar Aqda Miqyaer-euq zaq ma. Ngar jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Ngar Ermaqnoeqlar. Ngaq tsawrmyanr mawrlar nga. Aqgar mawrlar nga. Yawner ner-aer, nawq-euq tsawrmyanr khawf lavpyeuf nya mae de. Lar mya laq? Ngaq-euq tsawrmyanr taef-aer maqngeur. Nawr khawf saflar paw arjeq mae. Lar mya, maqngeur nar nar-aq nya, nawr Aqda Miqyaer-euq zaq ma laq? Mir, mya ma-iq, nawr jeqbir za ma laq Miqyaer-euq lafkhoer? Nar Ermaqnoeqlar Miqyaer nawq nae jawr mae laq? Aertov nar nawr khawf arjeq mya-iq. Haeq heu mae. Nar daefzir yawshuif za, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17, tiq nyiq smr tiqkawv lof gui kar-eu. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Hae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, haeq heu mae de. Saflar paw-aq arjeq bipyeuf lar. Miqyaer-euq zaq jeqbir of, Miqyaer yawqgar navluf jawr, daefzir yawshuif za, shir nar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu. Haeq heu aqdir aernar, 3173 jeq jav-eu gar ngaq jeq taef yurlaf le heu. Ngar ghaq bif mawf nya, kharcuiv-eu oeq jeq ngaq jeq, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae aqjeq jeq pyeufle laer siqduq-awr nae maqngaer ni, yawqhar yawqhar aernoeq aernoeq-aer daef nar, haeq heu mae yawduq baw-eu. Aqmeq. Teumirnae Yaqkov Beqdeqlar ghofler-euq garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par ma tiq nyiq smr, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง de. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 ghoeq-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yaqkov Paqdan Aqlamq-anr nae ghofle ngae, Miqyaer aqyawf-euq maeqshi tiqpov pardov le-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer mae. Aerkhawf, aqkar nar, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer maqngeur-eu, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Irsaqleqlav laer yabi kur taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr Irsaqleqlav laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr paraer naeq-eu, Ngar, Baoq huiq-eu Miqyaer ma. Nawr jeuqle ovle-awr, myaqlar baerlar luf-ur. Nawq-euq or nae tsawrjeuq tiqjeuq hawr-eu tsawrjeuq ghawqmya jeuq dovle-awr, sanqpaq deuq khawf nawq-euq mawrdo-anr nae dovle taef-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer nyiq pov ngaeqcawq nga. Sheqkmq-anr dovler-awq, Beqdeqlar ghofler-awq. Khoertav nar, haeq Miqyaer aqyawf-anr par ngaeqcawq naeq nga. Par ngaeqcawq-awr nae, yawshuif jeq aernaeq maqnga. Aqyawf-anr aernaeq dzeur-euq khoer aernaeq pov-euq mae. Aqyawf-anr Yaqkov maqngeur, Irsaqleqlav laer myanrpar-eu ma. Ngar nawq-euq Miqyaer ma laer aernaeq-eu khoer aernaeq pov-euq nga. Haeq teumirnae, yawshuif jeq yagaq ni navmaqtser-aq, yawoer teu gaqpov gaqlaf laf-awr nae, nuinoeq uqduq-anr taef-aer maqngeur, nuijan bipyeuf-ir-awr nae jan-eu tsaq mae. Aqmeq. Deq teumirnae, yaerbof ya narhaq-eu teu, narhaq pov narhaq lav-awq. Narhaq pov narhaq lav-awq laer aer ngae, narhaq pov narhaq lav ma laer siq. Narhaq pov narhaq lav-awq. Gui pov gui lav lav-awq. Noeq pov noeq lav lav-awq. Dzaw pov dzaw lav lav-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuingaer baw nya aqduimaf. Arlawq, nuingaer baw-eu mirnae parya aernaeq-a. Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq-a, Yaqkov, dzeurlaf ngae nmr-aq Yaqkov mae. Aerkhawf nawr noeqtaq nya ma laf, ngaq nae nawq-anr myanrpar naeq-eu Irsaqleqlav. Yaqkov aernar jaqmyawf maershuir lurgeuf-eu ghaq laer aer-eu, Irsaqleqlav laer aernar Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu, Miqyaer-euq dzoeqdaq geuf-eu, Miqyaer naeq-aer mr nae ghoe-awr nae dawq-eu laer aermawf-eu lof-aer daefpov daefpar-awq. Mirnae Miqyaer Yaqkov-anr arnavni muiqnaeq nga. Miqyaer aqdui-anr khawf maeqnaeq laf luf-eu mae de. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu baqdanae Yaqkov-anr kur duidui nga, cawq duidui nga, tiqpov sair tiqpov maeqnaeq duidui nga. Arlawq, teumirnae haegar Miqyaer aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, El Shaddai laer khawf de, El Shaddai, Heqbyaer dawq nae El Shaddai laer nar, Baoq huiq-eu Miqyaer laer siq. Ghaqkhav-awr Baoq huiq-eu Miqyaer ma laer teumirnae aermawf-aq, pargur, nawr ngaq paw jawr-awr nae ngar nawq nae jawrluf nar tiqjeq-iq guvkhar maqza laer aernaeq luf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae nawr Miqyaer-aq huiq-eu smr yawq Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Smrba Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Smrtif Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Hae, Yaqkov ngaeq-aer nar ngaeq-aer Miqyaer-anr siqduq dzaeqlar. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer yawqhar yawqha siqduq dzaeqlar. Ngar Yaqkov maqngeur. Ngar iqbaxzaq maqngeur. Ngar tsawrshawr ma. Ngar Yaqkov maqngeur. Ngar Irsaqleqlav ma. Dzeurlaf ngae laer ngar iqbaxzaq ma. Aerkhawf nymq-mr tsawrshawr pyeuflar-eu ma laer nawr siqduq larluf ma laq? Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 35 12 nae gui-aer ma. Ngaq nae Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav-anr bif-eu mirkhanq heukhanq ngar nawq-anr bif ma. Khoeruqtaf, mirkhanq heukhanq aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Khoernar, Miqyaer aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu jawrduq khoergar nae ghofdav ler-euq mae. Khoermirnae, Yaqkov jawrduq khoertsanr Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq gar, khawrzeur tiqzeur khaqlo-euq khawrzeur katur-euq mae. Khawrzeur-euq khoertav aqyawf shaevka-awr lawr-eu jeq shaevdav-awr tsir shaevdav-euq mae. Yaqkov Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq jawrduq khoertsanr-euq tsawrmyanr-aq, Beqdeqlar laer kurnaeq-euq mae. De aqdui Beqdeqlar-anr ghofkeuv lar-awr, Beqdeqlar-anr Miqyaer nae cawqcawq lar ngae, aqjeq-aq Miqyaer aqdui naeq-aer ngaeqcawq naeqlaf-awr, ngaeqcawq naeqlaf ngae tiqjawr, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Maqmuiq-eu jeq lavmuiq naeqlaf-awr, maqshawr-eu jeq lavshawr naeqlaf-awr, maqtsaq-eu jeq lavtsaq naeqlaf-eu mae. Teumirnae Miqyaer noeqmuiq-awr, Yaqkov nyiq jeq janr-aq, tiqjeq nar, lawr-eu jeq, arlawq, lawr-eu jeq aernar aqgaf dzaruir ya shaevka naeq nga. Nyiq jeq nar tsir. Yawbae aqyawf caev ngae-aq tsir taef-aer shif-aq, aerkhawf nymr pov-aq, dawr-eu jeq lawr-eu jeq shaevdaf naeq-eu laer aertaq. Teumirnae aermawf-aq tiqtiv par le dzaeq nga. Dzeurlaf ngae-aq, arma aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu khoer maqmawr lar, maqya mrdov dan-aq siq. Aerkhawf heugar aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu jeq mrdov laf gar yamawr-eu mae. Arlawq teumirnae heugar Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofjawr ler-euq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqha yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Ngar aernaeq nya, Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni yawqha yawqha yawduq taqbaw. อย่ามั่นใจในตัวเองโดยปราศจากพระเจ้า Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni yawqha yawqha yawduq baw-eu teu-aq nuima huiq-eu jeq pyeuf. Aerkhawf Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-eu dawqpaeq taq-awr yawduq baw-eu teu-aq, Yaqkov lof-aer arsaq saqlar ngae-aq, guiqlanq keuv mae de. Haeq Beqdeqlar-anr Miqyaer-euq nymr-anr ghofjawr lar-eu nar, Miqyaer-euq nymr povka bawle zale mae laer aer-eu lof-aer, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae sanqpaq deuq khawf dovle-euq mae. Arlawq, Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 11 nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, zifdan ni ghae-eu lofpir-euq nymrgor pyeuf-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq caevzaf ler ngae yabuq ir-eu mae. De, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, lanrlof nymrgor, arlawq, เป็นป้อมปราการ tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq, tsawrshawr deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq caevzaf ler ngae yabuq ir mae, ghaqler mae laer aer-eu. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr de, Eqlar laer aer sher. Eqlar laer aernar Miqyaer laer aermawf nga. Nar Elohim laer aernar, smr tif Miqyaer-anr toeq mawf nga. Im laer aernar เป็นพหูพจน์ tiq ghaq taef maqngeur, arlawq. Dzaeq-eu khoer Elohim. Nar Miqyaer-euq tsawrmyanr Ya've laer mae. Ya've laer aernar pyeuf-eu Miqyaer laer mae. Teumirnae Miqyaer yawmuiq jeq pyeufnaeq laf nya ni, aqyawf-euq tsawrmyanr yawmuiq jeq pyeufnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae laer mir-a. Nar aqyawf-euq tsawrmyanr Ya've Yirle laer nar, aqdui mawf-eu jeq zanqnaeq laf-eu ghaq, laeqhmq naeq laf-eu ghaq, Ya've Lavpaq aernar nargawr lavsav naeq laf-eu ghaq, Ya've Nirsi aernar parloq parler, parloq parler aernar guirdeuv deuv khanqsaer jav-eu, Ya've Maqkaqder aernar lavshawr naeqlaf-eu, maqshawr-eu khoer lavshawr naeqlaf-eu ghaq, Ya've Shalom aernar nuisar sanqpaq Miqyaer, Ya've Lohi aernar yanrbo lof-aer yawmuiq paq-aer bosav naeqlaf-eu ghaq, Ya've Sherdawq aernar guirdzoeq Miqyaer, guirhuq huq naeqlaf-eu Miqyaer, Ya've Tserkenu aernar tsaq-awr dawr-eu Miqyaer, maqtsaq-eu gar lavtsaq-eu, maqdawr-eu gar lavdawr naeqlaf-eu Miqyaer, Ya've Sharma aernar, khoergar khawf jawr, heugar khawf jawr, jawr-eu Miqyaer, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer laer aermawf nga. Ermaqnoeqlar aernar aqjeq laer aermawf-a laer, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer. Haeq teumirnae haeq heu-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr de. Teumirnae Miqyaer, nawr aqjeq mawf-eu nya, nawr aqjeq nymr-eu nya, nawr aqjeq teq-eu nya, nawr aqjeq yawmuiq aqgeu jeq geufmawf-eu nya, Miqyaer-euq tsawrmyanr myanrkhmq jir taq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr jan ngae tiqjawr, aqyawf-euq tsawrmyanr lafkhoer caevzaf ler ngae tiqjawr, aqyawf-euq tsawrmyanr ghoe ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Mq khoertav jawr ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr aer-aq, nawq-euq tsawrmyanr bighoe lawr, nawq-euq tsawrmyanr bijan lawr, nawq-euq tsawrmyanr dawqpae bitaq lawr, nawq-euq tsawrmyanr bi caevzaf lar lawr. Khoerngae tiqjawr-aq, mawf-eu jeq, nymr-eu jeq-anr nawr ngaeqghae naeq-awr bimuiq lar. De Miqyaer-euq tsawrmyanr siqduq-awr, Miqyaer-euq tsawrmyanr lafkhoer caevzaf ler-awq. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer ngaq maeqnan tiqpov aer de. Ghaqkhav-eu Kalizaq, Miqyaer aqsur ghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, yawdaef daef ngae noeqshaq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. ในชีวิตเราจะพบทั้งความทุกข์และความสุข De, daefzir-eu lafkhoer tsawqtoeq tsawqdav yamawr-a. Hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 35 Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-eu heu-aq, or, tsawqdav-aer lar-euq mae. Yaqkov-euq daefzir de Miqyaer nae cawqcawq-eu mirnae, aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar, tsawqtoeq yamawr-aq. Aqjeq-aq, aqjeq yamawr la aernar, tsawrhaq smr ghaq shir-euq uqtaf, Lurbeq huqbaw zaqyo ghaq jawf duidui-eu iqbax mr-eu gar yagui mawr-a arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Haleluya! De, khoerjeq heu-aq biguv ir-eu laer maqngeur-eu. Shaqzanq yamawr mae laer aer-eu teu-aq biguv ir-eu laer maqngeur. Shaqzanq-anr yamawr ngae teunav nar maqya zanqler ni, maqya tsawrguv ir ni, nuima bi laeqhmq-eu gharduq, haeq yamawr mae laer aertaq lof-aer yamawr mae. Yamr-eu tsawrhaq uqyaer yadae mae laq? Uqyaer maqdae haw ni, yamr haw-eu tiq ghaq nav jawr dur laq? Maqjawr-a. Nanrtsar yalawf, aqganr yabi tsawv, noeq-eu lof-aer maqlar, yaer paq-aer ghae ngae uqyaer maqyaer. Nanrtsar yabi tsov lar mawf ngae uqyaer yaer yaer jav, kharngeur jeq yamawr-a. Aerlaw hawrkhawf aqjeq-a, aqdui Miqyaer-anr ghoe nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Sanqpaq Yeqsur-aq ghaqler jir-euq ghaq-anr pyeuf-eu mirnae aqyawf-anr ghoe nar aqdui khawf ghaqler nya ma arlawq. Siqzaq ganryo sanqbof arlawq, Siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1, 2 hawr-eu 4 haeq laer aertaq. Siqzaq deuvma 3 tiqkawv lof gui kar ni smr. Mq heusiq-eu uqmov mr-awr shar-eu dawqtawvluf-eu gharduq, aryamq baw-awr yawqjeq navluf-eu gharduq, yamq law jav-eu mae. Daefle-eu aryamq baw-awr shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Haeq teumirnae, deuvma 35 lafkhoer, de, Beqdeqlar-anr ghoflar-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mae. Nar, laqkhaq caer lar par ghae jeq-aq, Yaqkov zaqyo aqsaq ghaq, zaqsaq aqsaq laer maqkur naeq-a de, aqyawf-anr Beqyaqmiq laer kur naeq-a. Aerkhawf, heu-aq Beqyaqmiq heu-aq Yaqkov nae aqda ghaq nae myanrnaeq-a. Aqyawf aqma ghaq aqyawf-anr Beqovniq laer myanrnaeq laer ghae-a. Laqgeqlar. Aerkhawf zaq heughaq ciq-eu nae-aer aqyawf shir-aq. Arlawq, te teumirnae, haeq khoer-aq tsawqtoeq ir-awr, arlawq, ghawqshaq ghae lar par ghae jeq pyeuf mae. Haeqgar laqkhaq caer lar par ghae jeq nar Beqyaqmiq ya ciq nga. Ghawqshaq ghae lar par ghae jeq nar beu Laqgeqlar shir-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 16 nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf Beqdeqlar meuq-anr nae garma dov ir-awr, maeqhu paw par ir ghae-awr, Erpaqlav meuq-anr maqir keuv-euq uicuiv kaq-eu gar canluf ngae, Laqgeqlar zaq baw-eu aryamq tsaqlar-awr, uqma yawkhav-aer narlar-euq mae. Aqyawf zaq ciq-eu uqma yawkhav-aer narluf ngae, aqyawf zaq baw-eu gar hawnaeq-eu zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Taqguv, zaqyo heughaq khawf ya ciq taef-a. Khoernar, Laqgeqlar-euq saflar dov-ir luf-awr shirler luf ngae, aqlizaq-anr Beqorni laer myanrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqda ghaq nae aqlizaq khoerghaq-anr Beqyaqmiq laer kurnaeq-euq mae. Khoermirnae, Laqgeqlar-aq shir-awr, Baeqlaeqhaeq laer kur-eu Erpaqlav meuq-anr le-eu garma gardzer bafpanq naeq-euq mae. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar-euq lmqbymr-euq khoertav khaqlo tiqsiq khawrzeur lof-aer katur yaf-euq mae. Iqnan keuvni Laqgeqlar-euq lmqbymr-euq khoertav katur-euq khawrzeur jav-eu mae. Khoergar nae nar, Irsaqleqlav garma dov-ir-awr, Eqdeur lanrlof nymr gor-eu khoerpaw baq-anr saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Teumirnae khoerjeq Beqdeqlar-anr of keuvler-euq narhaq khoer nga, khoerkhanq khoerlanr, heu ngae, arlawq, aqyawf aqda Heqbyoq laer kur gar jawr-a. Heqbyoq nar, gmler-eu, gawfler-eu laer kur-eu jawrduq-anr. Nar teumirnae heugar nae ir ghae ngae tiqjawr, Laqgeqlar zaq ciqder le-awr nae, zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae, Laqgeqlar-aq, Beqorni laer myanrnaeq lar nga. Beq laer aernar, zaq laer aermawf-a de. Beqyaqmiq khawfni zaq laer, Beq laer aer ma. Nar Orni aernar, shaqzanq laer aermawf nga. Nargawr gardzaq garkawv laer aermawf nga. Aermawf-aq, ngaq-euq shaqzanq-euq zaqyo, ngaq-euq gardzaq garkawv-euq zaqyo laer kurnaeq nga. Aerkhawf, Yaqkov nae aqyawf khoerlof kur aqjeq mirnae nga, aqyawf narluf-eu mirnae, aqyawf shirler luf-eu mirnae, de khoerjeq aqdui nuima maqmuiq nar maqmuiq-eu jeq nuima nar-eu tsawrhaq aqjeq-a laer, aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. De, khoerjeq yawqha ngaer lawr lafkhoer jawrluf nar aqcawq ngaer lawr paw khoerlof-aer. Aerkhawf Yaqkov aqjeq laer myanrnaeq-a, Yaqkov Beqyaqmiq, Beqyaqmiq laer-aq, Yaqmiq laer aernar, armar paw laer aermawf nga. Ghaq laer khawf aermawf-aq, lafmar paw nar ghaq maqngeur nar taqhuiq taqmanr-eu. Teumirnae Beqorni laer maqngeur, lafmar, arlawq, Beqyaqmiq laer, ngaq-euq lafmar-euq zaqyo, ngaq-euq ghaq pyeuf-eu zaqyo, ngaq-anr taqhuiq-eu jeq pyeuf-eu zaqyo laer myanrnaeq-a, arlawq. Teumirnae khoerjeq Beqorni laer kur-eu teu aqduimaf tiqghaq nav nar, maqsiq nawq-euq tsawrmyanr dzeurlaf ngae maqngeur nar nawq-eu daefjeq daefkawv Beqorni pyeuf-a laq? Beqyaqmiq laer bimyan par-awr. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saqlar ngae Beqyaqmiq-eu nae sanqpaq Sawrluv khawf Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq mae. De, Beqyaqmiq-eu nae aerma, taqhuiq taqmanr-eu jeq, ghaqkhav-eu jeq dovlar-euq gar yamawr-eu mae, arlawq. Par gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 22-anr nae tiq nyiq smr. Khoernar, Irsaqleqlav khoerkhanq-anr jawrluf ngae, Lurbeq aqyawf-euq aqda-euq marnyir Birlaqhar naeq-aer yuftaf ler-euq mae. Garkawv khoer-anr Irsaqleqlav yagaq-euq mae. Heungae, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq jawr-eu mae. Leraq or nae jawrle-euq zaqyo deuq-aq, Lurbeq, Yaqkov-euq huqbaw zaqyo ghaq, khoernar, Smrmoq, Leqbir, Yurdav, Irsaqkaq hawr-eu Zeqbuqlur mae. Laqgeqlar or nae jawrle-euq zaqyo-aq, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq mae. Laqgeqlar-euq aqbur zaqkhav pyeuf-eu Yaqkov-euq marnyir Birlaqhaq or nae jawrle-euq zaqyo-aq, Daq hawr-eu Naqtaqlir mae. Leraq-euq aqbur zaqkhav pyeuf-eu Zirlaqpaq or nae jawrle-euq zaqyo-aq, Gav hawr-eu Aqsher mae. Yaqkov-euq zaqyo heudeuq-aq, Paqdan Aqlamq-anr jawr ngae daefle-euq mae. Paqdan Aqlamq aernar, laftav khanq-anr, Aqlamq daega-anr, daekhawf-anr daefle-euq mae. Beqyaqmiq taef-aer lafov khanq-anr daefle-a. Teumirnae, lafmar laer aernar khawfni lafov paw laer aermawf-aq, aqyawfmaf khoerjeq nanrma dovkhaeq paw ciqpyawr nae sawr nga. Lafov paw hawr-eu lafmar aqyawf tiqpyawq, nar laftav paw hawr-eu lafcar paw tiqpyawq laer heulof sawr nga, arlawq. Teumirnae, nuideuq zaqyo 11 ghaq laftav khanq-anr, arlawq, Paqdan Aqlamq nar, Aqlamq-euq daekhawf daega-anr daefle-euq mae nar, Beqyaqmiq taef-aer lafov khanq-anr daefle. Nar, Lurbeq nae mr-eu jawf duidui-eu mae, arlawq, doer duidui-eu mae. Gar hawma aqyawf mr-eu baqdanae aqjeq zala laer. Teumirnae, haegar dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq la laer, yawdaef daef ngae noeqshaq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. ในชีวิตเราจะพบทั้งความทุกข์และความสุข Teumirnae, Yaqkov gharduq Beqdeqlar uqkeuv lar Miqyaer nae parya cawq-eu mirnae laqkhaq caer gar nae-a, nar Beqyaqmiq zaqyo zaqsaq ghaq ya ciq mirnae laqkhaq caer gar nae-a, aerlaw hawrkhawf ghawqshaq-aer ghae lar-eu jeq aqjeq nga aernar, arlawq, Deqborlav khawf shir, Laqgeqlar khawf shir, nar haegar irnuv ir ngae tiqjawr Irtsav aqyawf aqda khawf shir-a. Nar aqyawf-euq nuima lafkhoer nar dzaeqdzaeq aqjeq-a aernar, Lurbeq maqmr khmq-eu jeq jawflaf ni ghae ardzaeq-aer jawf-eu jeq mr-euq mae, arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 30 deuvzaq 24, Miqyaer, khoerjeq Miqyaer Laqgeqlar-anr Beqyaqmiq-eu ardov aqsurghaq tsaq, Yorsaev ngae mae. Yorsaev ciq ngae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-a. Yorsaev laer myanrnaeq ngae, arlanq laer, lilanq laer, dawvlanq-eu laer, nar khoernaeq-aer aqyawf par shar-aq, Miqyaer-or, ngaq-anr zaqyo parbi jawrle naeqlaf siq. zaq par lanq naeqlaf siq laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 24 tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer ngaq-anr zaqyo tiq ghaq parbi jawrle naeqlaf taef-a. Tiqpov siq, Ya'we Miqyaer ngaq-anr zaqyo tiq ghaq parbi jawrle naeqlaf taef-a. Haer heu-aq, khoerbav Yorsaev ciq ngae arlawq, Miqyaer-anr jan-eu khoer, nymrpov-aq aqyawf nae jan-euq lof-aer byanlar-awr nae, Beqyaqmiq ya ciq-eu mae. Aerlaw hawrkhawf, aqyawf-euq daefzir yajir-aq arlawq. Haer Yaqkov-euq zaqdeuq-anr haw ma. Yaqkov-euq zaqdeuq armyav ghaq jawr-a laer? Zaqyo 12 ghaq nar zaqmiq tiq ghaq ya aer nar arlawq. Ardanqbae kof ghaq nga laer mar-iq, Leraq-anr nae daefle-a. Lurbeq nar aqyo laer aermawf-a arlawq. Smrmoq nyiq ghaq tiq ghaq, smrmoq aernar narhaq-eu arlawq, arnaq naqbawr laer khawf aermawf-a arlawq. Leqbir aernar myanq-eu arlawq. Haer khoerjeq sheuqkmq-eu zaqyo aqli deuq-anr deuv saef-a smrmoq hawr Leqbir mae de. Khoermirnae aqyawfnyaf khoer daef bir-euq mirnae aqyawfnyaf aqjeq-a Leqbir mirtsaq maqza, mirtsaq jeqbir maqza, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer yajawr-aq. Smrmoq zaqzaq gar nae yawcuiv-aq nar aqyawf-euq tsawrhaq myaqmyaq ni aqcawq tsawrjeuq naeq-aer jawrbyaf jawrbyov jir taq. Nar oeq ghaq tiq ghaq nar Yurdav. Teumirnae haeq Lurbeq teulof-aer mrbanq-eu mirnae, huqbaw zaqyo-eu jeqbir maqpar of-a de. Nar nyiq ghaq tiq ghaq smr ghaq tiq ghaq khawf, iqbax mr-euq mirnae, huqbaw zaqyo jeqbir maqza. Yurdav zaq, Yurdav zaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq-a laer, Yurdav-euq arlaq jaqshir laer kur-a de. Aermawf-aq Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav-euq zaq lafju pyeuf nga arlawq, Yurdav-euq lafju pyeuf nga de. Teumirnae nar sanqpaq dovlar-euq sanqpaq Daqbir teu khawf ni-eu Yurdav-euq arjeuq-a arlawq. Nar Irsaqkaq arlawq, Irsaqkaq nar arpoeq, khoerjeq Yurdav aernar jaceuq-eu laer aermawf nga arlawq. Nar Irsaqkaq nar arpoeq bif-eu, arpoeq-eu gharduq ghaqmanr manr dzaq-eu ghaqkhav zmq-eu laer aermawf-aq. Zeqbulur aernar aqjawr jawr-eu dawqpae jawr-eu arlawq. Teumirnae haeq heu kof ghaq, zaqyo heu kof ghaq Leraq-anr nae daefle-a. Nar haeq heugar Daq hawr-eu Naqtaqlir, Daq nar yarkhaq dar-eu laer aermawf-aq de. Nar Naqtaqlir nar dawq-eu. Heu nyiq ghaq nga laer mar-iq Birlaqhaq arlawq, khoerjeq laqgeq lar-eu maqcaw arlawq, cawba ghaq arlawq, zaqkhav kuirlaf zaqkhav. Nar gav aermawf-aq nar baqmaf laer aermawf nga arlawq, limaf. Nar aqsher sher aernar laqkhaq caer-eu laer aermawf nga. Heu nyiq ghaq nga laer mar-iq Leraq-euq maqcaw arlawq, nae daefle-eu. Nar laqgeq lar-anr nae daefle-eu nar Yorsaev, Yorsaev aernar dawvlanq-eu, biflanq-eu arlawq, lilanq arlawq. Beqyaqmiq aernar lafmar paw mirnae limar laer myanrnaeq-euq mae arlawq. Nar saqsaq ghaq nar beu Dirnaq nga lawr. Dirnaq teu hawr-eu, Dirnaq hawr Daq teu-aq dawqtsuif aqyawf tiqjeq le-eu jav. Khoerjeq Dirnaq nar zaqmyaq buq tsawrmyanr, Daq nar beu aqli-eu tsawrmyanr aermawf yarkhaq dar-eu laer aermawf-aq teumirnae miqdar laer kur nga lawr lawq. De teumirnae zaq heu, zaqyo heu 12 ghaq nga. Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrjeuq 12 jeuq byanlar-eu. Hae, ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Lurbeq-or, nawr-aq nawq-euq huqbaw zaqyo pyeuf-awr, ngaq-euq huqbaw zaqyo pyeuf-awr, ngaq-euq baoq, ngaq-euq ghaq ardanq baeduq pyeuf-eu uqtaf, muiqdui dui-eu taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu, muiqdui dui-eu baoq aryaq pyeuf-eu mae. Nawr-aq ircuf lof-aer dur-awr, yawzif maqzif-eu mirnae, aqcawq taf-aer maqdzaeqler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawr nawqda-euq yufzar-anr davler-awr lavjawf-euq mae. Aqyawf ngaq-euq parsiq-anr davler-euq mae. Haeq teumirnae, huqbaw zaqyo-eu jeqbir maqza sanqpaq Yurdav tsawrjeuq-anr nae daefle-awr nae, mirtsaq-anr aerlef nar, Yorsaev nae zaq, Yorsaev mirtsaq nyiq bymr za de, Yorsaev-euq zaqyo Maqnarseq tiqjeuq hawr-eu Erpaqleq tiqjeuq laer mirtsaq nyiq tsanr zaq. Ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 11 nyiq smr. Yurdav-anr nae sanqpaq-euq gawqyoeq maqghawq-ir-aer, aqyawf-euq aqkuir yawkaq-anr nae dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq dovle taef-a. Teumirnae, Lurbeq aqyawf iqbax mr-euq mirnae, arlawq jeqbir huqbaw zaqyo jeqbir maqza. Arlawq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, shirnan maqsiq-eu khawf shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. แม้เราไม่รู้วันตาย แต่ความตายมาถึงอย่างแน่นอน Arlawq, daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a laer aer mae lawr, aqkar dawqdaq arlawq. Aerkhawf shirnan maqsiq-eu khawf shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. Teumirnae heu-aq aerguv maqngeur-eu yalaeq mq taq-a arlawq de. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27 aer-eu, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae. Aermawf-aq, shir-euq nar, mirtsaq khoertav daef ngae Yeqsur jan nar, mqtav mirkhanq-anr jawrler-awq laer. Aerkhawf Yeqsur-anr maqjan maqhageuf-eu nar, mqmaq maqbyav yarzir yawcawv jawrduq-anr, yawdoer jawrduq-anr shiqbuir lanma ya ir-eu mae. Teumirnae, Jaceuq sanqbof deuvma 90 deuvzaq 12, sanqpaq Daqbir lof-aer aqdui guiqlanq yashar nya. Ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq laer arlawq. Daefpoeq nyani, arnan aryamq jir yanoeq poeq nya de. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 31 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu garma-anr pov za-eu ngeur nar, uqduq tsaerkanr yawpyur-aq, yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov pyeuf-eu mae. Mirnae ngar Jarlif-eu deuv-anr nuikhanr zawr shir nya, zawr yale nya. Aqjeq mirnae, ngar yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov ghawqmyani nyaqlar luf-eu mirnae lawr. Daef teumirnae, tsawrmawq mawq-eu hawr-eu aryamq keuvlar-eu heu-aq yawdoer maqngeur-a. Miqyaer-anr jan nar, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer uqduq tsaerkanr pyurlar nar, nuighaq maqya baq laer. Teumirnae ngar uqduq tsaerkanr taeq-ir ngae maqlaef navlaf laer taef narhaq lar, maqlaef nav aernaeq heu-aq ngaq-euq yawshaef khanqsaer le laer. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Haegar Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 27 nae gui-aer ma. Khoernar, Yaqkov, Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav tiqkhaeq jawrhaw-euq Heqbyawq laer kur-eu Kirjav Aqbav meuq-eu dawqpae jav-eu Mamqleq meuq-anr aqyawf-euq aqda Irtsav jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Heungae Irtsav 180 khof daefbyan laf-euq mae. Khoermirnae, Irtsav mawq-ir-awr, arnan aryamq byanlar ngae, saf tsaev-awr shir-awr nae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq zaqyo Ersawr hawr-eu Yaqkov aqnyaf nmr nae aqyawf-anr bafpanq-euq mae. Arlawq, 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-euq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-eu tsawrhaq-euq garkawv, ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqlef taef-a. Teumirnae, Irtsav shir-euq aqyawf Irtsav-anr dawq ngaeqghae naeq-eu laer ghae ngae, Yaqkov nae bishir geuf-eu khoer-aq, aqyawf khoerngae 187 khof khawf-a. Aqyawf shirler-iq mir-a dawq ngaeqghae naeqla laer yadzaq ghaq nar, nar shir nga laq? Khoertaf-aer 43 khof par daeflaf nga de. Teumirnae, shir-aq yawduq mawr mae. Aerkhawf aqmyan yashir-a laer yawduq maqbaw-a. Shir-eu yawduq baw-eu khoer hae, Yaqkov maqngeur, Irtsav khoerngae nae dzeurlaf ngae 43 khof jav ngae nae shir ma laer noeq-eu khoer maqshir ni 180 khof daefbyan laf-euq mae arlawq. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, shirnan maqsiq-eu khawf shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. แม้เราไม่รู้วันตาย แต่ความตายมาถึงอย่างแน่นอน arlawq. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 28 aer-eu, Irtsav 180 khof byanlar-euq mae, daefbyan-euq mae laer arlawq. Teumirnae, daefnan siq-a jaq laer, shirnan maqsiq-a. Ngar daefluf-aq Kali mae. Ngar shir nar jirjeuq za ma. Pafshuir taef-aer pafga ga-eu maqngeur-a. Pafnyoer khawf pafga ga-eu mae. Maqshir shir-aq nmr ngaeq maqshir. Maqshir shir-aq nmr ngaeq miq-anr taqyaf. Daqshir shir-aq yarkhaq maqshir. Daqshir shir-aq yarkhaq zaq-anr taqyaf. Shir-eu-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Arlawq, haeq heu aqdui Kalizaq jan jeq shir-eu nyiq jeq jav arlawq. ardanqbae-eu jeq gar hawma Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 11, 1, 2, 3. Naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maq lav nar nya. Arlawq, aermawf-aq nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Arlawq, Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 8 aer-eu, aerkhawf guvcoer-eu maqjan-eu nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma geuf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq heudeuq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-eu lan mae. Heu-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr jan nar, nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Yeqsur jan nar maqya cawv-ir-a, shiqbuir-anr ma maqya ir-a, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf Yaqkov-anr, Yaqkov arlawq, Yaqkov-anr nae dzawgeuf kar-eu Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiv, Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-euq gar ghoflar laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกเราให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิม Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bi sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. ผู้ที่ให้พระเจ้านำนั้นสามารถนำผู้อื่นได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqha yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawdaef daefngae noeqshaq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. ในชีวิตเราจะพบทั้งความทุกข์และความสุข Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, shirnan maqsiq-eu khawf, shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. แม้เราไม่รู้วันตาย แต่ความตายมาถึงอย่างแน่นอน Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv-anr tafler-awr nae yadzaw-euq ma. Yawqjeq navluf yawqdawq navluf-anr maqnoeq taq nya-eu law hawr khawf, ngaq ha noeqtaq paq-aer ghae-eu, ngaq ha dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqgeu ghaq aqgeu jeq dzawgeuf-eu tsaqlar laer bi hawgeuf nya naeqlaf, bi dzawgeuf nya naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf yawqha-euq sheuqkmq-anr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq Beqdeqlar-anr ghoflar nyani, Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar keuvlar nyani, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar nyani, Aqda-or, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr siqnya-awr, yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awq laer ngaq ha tiqkawv lof-aer ja sawf-euq lof-aer, nawq-anr siqduq nyalarni, hawr-eu yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq nyalar-awr, yawduq baw-eu lafkhoer nuima zifdan ni nuima khaqduq ni, nawq-eu gharduq yawdaef daef nyani cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.